Maitei horu beba pao de brumana. Maitei. Maitei goehara. Cheha etenimbo librado Ramos González. Aña irundi japewa. Aña moran duate neolengua y cultura guaraní regional San Pedro. Coarape aguaruse ñesuluja eva tabaranduregua. A peisa muñe pregunta ñandero. Se maitei horu beba San Bujujara. Pembicua Yara Carmen Denis. Boejara Cuera. Oguero Guataba. Boeja Oguazú. Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Regional Perú Marangatu Pewa. Jamanmaba ñande atuba árabe. Buaja moral cupope. Ñande atu como dejaba corapupe. Copujarebe porainte. Ñamomorabo Paraguay Tabarandu ara. Tabarandu tera. Tetacuatu. Oye Ipuru. Oye Jero Jama Umimba Yerobiapu. Yeguajaisha Caraiñe Peja Ina Creencias. Yepocuá, costumbres, Mombe Uguau, mitos, Mombe Upu, leyendas, Ñearandú, proverbios, Ñenga, refranes, Mombe Tetaugua, Revia Pocue, Jaiponayi Cuape Ñe, Homogenio Ibaecue, Jaipete Icaraíca Tupuru, Geraba William Jones. Paraguay ningo jetaja y ponaitemi hina itabarandu. Japeva oye kua ubutu y shakueya bebe. Jetaite arandu kaatu. Jekonesa iba oreko weteri. Umiba oikobete tangua fuera. Aputu unja yurupe. Yepemo jetama ara ojasa. Uarandu. Ñanembo yuayu. Paraguay guacuerape. Ñanemo ñandu, ñanemo pensar, ñanemo guata, peteisha. Jaumo barete ñanderapo. Upevare, opaite 22, mocoin pa mocoin, ya su poapu, o bueno mandu abu apope Paraguay tabarandu ara. Amo majeo mu ame shenye surumi, ame epe embesha wiyebete, jupa uva, serendu jaguere. Hajerure tu pañan de yara. Hatu pasu me tome eñan debe po a hatañandero balsa magma baiteña y neva guibeco abe aguille mamma baite.